Merhaba arkadaşlar, yine doğadayız. Öksürük otunu bulduk. Öksürük otu Tussilago farfara olarak biliniyor. Farfara otu olarak da geçiyor. İşte hemen yakından baktığımızda yaprak şekilleri. Bu ilkbaharda sarı renkli bir çiçek açıyor değerli arkadaşlar. Daha sonra bu çiçekler ve yapraklar toplanarak kurutuluyor, çay yapılıyor. İşte yaprağın özellikleri, yaprağın arka tarafı grimsi beyazımsı bir renk ile kendini karakteristik olarak belli eder. Doğada tahrip edilmiş arazilerde, daha çok yol kenarlarında, tarlalıklarda bu ot fazlaca bulunuyor. İşte arkadaşlar doğada farfara otu veya öksürük otu, bu otu bulduğunuz zaman toplayın. Çünkü şifalı özellikleri var. Özellikle arkadaşlar isminden de anlaşılacağı gibi öksürük için çok etkili bir ilaç, doğal ilaç, doğal bir tedavi yöntemi. İşte yapraklarını bu şekilde koparıp kurutuyoruz. Yine çiçeklenme döneminde çiçekleri de aynı şekilde beraber bitki kısımları kurutularak şifalı çay yapılabilir. Bu çay öksürük kesmenin yanında grip, soğuk algınlığı, ateş gibi durumlarda da etkili. Aynı zamanda romatizma ve gut hastalıklarının tedavisinde de kullanılıyor. Ve viral enfeksiyonları da tedavi ettiği biliniyor. Her şeyden önce etkili bir yatıştırıcı ve çok yoğun bir balgam söktürücü. Yapraklarını bu şekilde alıp bunu çayını yaparak her türlü kullanabiliriz. Doğada şifalı özelliği olan öksürük otu veya farfara otu, bazı bölgelerde kabalak, deve tabanı, kusut gibi isimler de veriliyor. Ama öksürük otuyla bilinmesi gerekiyor. Bunun çayının hazırlanışında yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı 2 bardak suya konuluyor ve 5 dakika bekletilerek kaynar suda demlenmesi sağlanıyor. Bu şekilde de bunu şifalı olarak günde 1 bardak tüketebiliriz.